Rutinitas YRT katiko anak sedang ngalo. Halo bun, assalamualaikum. Awal video hariko dimulai di siang hari ya bun. Ceritanya kok sedang menyusun mainan nabasera. Untungnya kenjunya capek lalunya bun. Jadi capek lo beberes kan. Siap menyusun mainan tadi. Rencananya awak kan yo nyapu nak bun. Tapi awak baru inget kalau di terasku ada kain saparuh kari yang gitu nak bun lambok. Jadi untuk kain ko langsung sewa ulang menjamunya lek bun. Kebetulan siang kini cuaca sabana rancak bun, panih badangkang gitu. Tapi kalau pagi-pagi mendung, kadang gerimis, yo namanya cuaca, kadang yo ndak bisa tebak nak bun. Dek di sikuak nio mapel, jadi sebelum tu wak sapu dulu ruangan ko bun, dari dalam sampai keluar. Menyapu modeko jagona nak bujang nak masalah do bun, tapi kalau wak sedang mapel, nak bujang sedang jago atau nyo sedang main, payah di nyo bun, karena nyo lari ken kamari kan, padonyo tajilap. Biarlah skip dulu untuk mapel lantai, tapi kalau nyo lalu mode kini kok kan, baru lanjut mapel. Yang penting bana sebenarnya risiko menyapu yo bun. Kalau menyapu yo tuh bisa 3 sampai 2 kali sehari. Kalau mapel bisa 2 kali dalam seminggu. Bukannya awak sok barasia yo bun, tapi di kontrakan awak ko emang murah bana samui. Kadang cie makanan yang jatuhnya lah rami-rami se tuh bakumpul. Apalagi kini aku punya anak laki-laki yang sedang aktif-aktifnya bun, rasa ingin taunya tinggi bana. Mau masaknya kini wak tunggu ayahnya pulang dulu bun. Kalau ndak wak tunggunya lalu lu baru wak bisa masak. Soalnya kini tangan Zio tuh lah tibu di meja kompor bun. Takutnya wak lengah sagetek kan digoyang-goyangnya siram beko kok minyak angin kayak kabar. Yo walaupun awak tahu musibah itu ndak dapat dawa, tapi setidaknya waspada juga kan. Mudah-mudahan segala penyakit, segala musibah jauh-jauh dari awak sadonyo. Amin.